מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף ז, עמוד ב'. לאמיר אנהייבן גאנץ אויבן די פערדע שורה. אמר רב חמא בר חנינא. די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן דעם נושא פונעם רעגן, ווי חשוב ס'איז, ווי גרויס ס'איז אזא טאג וואס ס'רעגנט, זאגט ער אזוי, גדול יום הגשמים כיום שנבראו שמים וארץ. די גרויסקייט פונעם טאג וואס ס'רעגנט איז אזוי גרויס ווי די טאג וואס ס'איז באשאפן געווארן שמים וארץ, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, דאס איז די נבואה וואס ישעיה הנביא זאגט פאר כלל ישראל, ענק קומען צוריק יעצט קיין ארץ ישראל, נאך די זיבעציג יאר פון גלות בבל, נאך די גאנצע מעשה פון פורים, כורש לאזט צוריק ארויפגיין קיין ארץ ישראל אויפבויען די בית המקדש, זאגט ער וואס פאר מורא'דיגע ישועות ס'וועט קומען פאר כלל ישראל, שנאמר וואס ס'שטייט דארט אין פסוק, הרעיפו שמים ממעל. די הימלען אראפרעגענען פון אויבן, ושחקים ילזו צדק, און די הימלען עלן אראפרעגענען צדק, דאס איז די רעגן, תפתח ארץ די ערד וועט זיך עפענען, ויפרי ישע צדקה, תצמיח יחד, ס'וועט צוזאמוואקסן, אני ה' בראתיו. טייטשט די ווערטער און זאגט אזוי, בראתים לא נאמר, ס'שטייט נישט אז איך האב זיי באשאפן. ווען ער וואלט געשריבן זיי באשאפן, וואלט איך פארשטאנען okay, ער באציט זיך אויפן הימל, דער אייבערשטער זאגט איך האב זיי באשאפן. אבער דא שטייט נישט, אלא בראתיו. בראתיו מיינט בלשון יחיד, איך האב איהם באשאפן. וואס האב איך באשאפן? ער באציט זיך אויפן רעגן. און דער אייבערשטער רופט דעם רעגן, איך שטאלציר זיך, דאס איז א זאך וואס איך האב באשאפן. ווי נאך אין די תורה זעה איך אז דער אייבערשטער זאגט איך האב באשאפן א זאך, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, און פאר דעם זאגט ער אז דער אייבערשטער האלט זיך גרויס, איך האב באשאפן דעם שמים וארץ, איך האב באשאפן דעם רעגן, אה, זעה איך דאס האט א שייכות, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גדול יום הגשמים, כיום שנבראו בו שמים וארץ. אמר רב אושעיא, זאגט רב אושעיא, גדול יום הגשמים, שאפילו ישועה פרה ורבה בו, זאלסטו וויסן אז ווי גרויס די טאג איז וואס ס'רעגנט, ס'איז מורא'דיג גרויס, וואס דעמאלס פארמערן זיך די ישועות, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק און ס'איז יעצט דערמאנט, תפתח ארץ, די ערד עפנט זיך, ויפרי ישע, און עס פארמערט זיך די ישועות, דאס הייסט צו זאגן אז דער אייבערשטער כביכול איז אין א גוטע גיסטע, יעצט ער שיקט אראפ דעם רעגן פאר די וועלט, עס קומען די מלאכים זאגן די מלאכים אה, קוק, דער אייבערשטער איז אין א מורא'דיגע מצב רוח, ווייסט לאמיר צולייגן נאך אביסל, לאמיר אריינלייגן ישועות פאר כלל ישראל אויכעט. אמר רב תנחום בר חנילאי, זאגט רב תנחום בר חנילאי, אין הגשמים יורדים, אלא אם כן נמחלו עוונותיהם של ישראל. זאלסט וויסן ס'וועט נאר קומען א רעגן אז די אייבערשטער האט מוחל געווען פאר די עבירות פון כלל ישראל. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אויף כלל ישראל פאר די גאולה פון כלל ישראל, רצית ה' ארצך, דו האסט געוואלט דיין לאנד, שבת שבות יעקב, דו האסט צוריקגעברענגט די געפאנגענע פון יעקב, נשאת עוון עמך, דו האסט געטראגן זייערע עבירות, כסית כל חטאתם סלה, דו האסט צוגעדעקט זייערע עבירות. טייטשט אויס דעם ווארט רצית כאילו דו האסט באוויליגט וואס די ערד האט געוואלט האבן, רצית השם ארצך, דו האסט באוויליגט די request, די בקשה וואס דיין ערד האט געמאכט, די ערד האט געבעטן פאר רעגן, און דו האסט עס טאקע באוויליגט, און ווי די פסוק ענדיגט אבער צו, נשאת עוון עמך, כסית כל חטאתם סלה, זעה איך אז דער אייבערשטער איז ערשט מוחל די עבירות פון כלל ישראל, און שפעטער ערשט שיקט ער דעם רעגן. אמר ליה זעירי מדהבות, זאגט זעירי מדהבות לרב הונא צו רב הונא, אתון מהכא מתניתו לה, דו האסט עס געלערנט פון דעם פסוק אז נאר אויב דער אייבערשטער איז מוחל דעם שיקט ער דעם רעגן, אנן מהכא מתנינן לה, איך האב א צווייטן פלאץ, אנן מהכא מתנינן לה, זאגט ער פון ווי ווייס איך דאס? ווייל פון די תפילה פון שלמה המלך נאכדעם וואס ער האט געבויט די בית המקדש האט ער געבעטן צום אייבערשטן, ואתה תשמע שמים וסלחת, און ווי די פסוק זאגט ווייטער דארטן, ענדיגט די פסוק צו ונתתה מטר על ארצך אשר נתתה לעמך לנחלה, זעה איך אז ערשט די אייבערשטער הערט צו צו זייער דאס און ער איז זיי מוחל, און שפעטער נאכדעם קומט די ערשט ונתתה מטר על ארצך אשר נתתה לעמך לנחלה. די גמרא גייט יעצט ווייטער און זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ס'איז דא אבער זאכן וואס האלטן אפ דעם רעגן, זאכן וואס stop ט דעם רעגן, און אויף דעם ברענגט די גמרא יעצט זעקס מימרות. אמר רב תנחום בריה דרב חייא איש בכפר עכו, זאגט ער אזוי, אין הגשמים נעצרין אלא אם כן נתחייבו שונאיהם של ישראל כליה. דער רעגן ווערט נאר צוריקגעהאלטן, הייסט דער אייבערשטער שיקט נישט קיין רעגן, ווען כלל ישראל איז אין א מצב וואס מען דארף זיי אויסהרג'נען, דאס הייסט די עבירות וואס זיי האבן געטון זענען שוין געווארן צופיל, און ס'קומט זיך זיי א כליה. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ציה גם חום יגזלו מימי שלג. די טריקעניש מיט די היץ האבן צוגעגנב'עט די מימי שלג, ס'הייסט ס'קומט מער נישט קיין רעגן, ס'קומט מער נישט קיין שניי, ס'נישט דא קיין וואסער. פארוואס האט עס געטייטשט שאול חטאו? וויבאלד זיי קומען צו א מצב צום שאול תחתית דורך זייערע עבירות, וועגן דעם האט זיך אלעס אפגעטריקנט, שוין מער נישט דא קיין רעגן, שוין מער נישט דא קיין שניי, ס'נישט דא קיין וואסער. אמר ליה זעירי מדאהבית לרבינא, אתון מהכא מתניתו לה, דו האסט עס געלערנט פון דעם, איך וועל דיר געבן א צווייטן פלאץ, אנן מהכא מתנינן לה, אונז לערנען עס פון א צווייטן פלאץ, ווי ווייס איך אז דער אייבערשטער קען אפשטעלן דעם רעגן, אדער דער אייבערשטער שטעלט אפ דעם רעגן ווען די מצב פון כלל ישראל קומט אן צו א מצב פון כליה, וויבאלד שטייט אין פסוק אין קריאת שמע, ועצר את השמים ולא יהיה מטר, און ווייטער די פסוק זאגט אונז ואבדתם מהרה, זע איך פארוואס שטעלט אפ דער אייבערשטער דעם רעגן, ווייל ענק זענען צוגעקומען צו א מצב פון ואבדתם מהרה. ברענגט די גמרא נאך א מימרא פון זאכן וואס קענען אפשטעלן דעם רעגן. אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, אין הגשמים נעצרין אלא בשביל ביטול תרומה ומעשרות. דורך דעם וואס כלל ישראל געבט נישט תרומות און מעשרות, וועגן דעם שטעלט זיך אפ דעם רעגן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ציה גם חום יגזלו מימי שלג, די פסוק וואס מ'האט יעצט פריער דערמאנט. נו אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי משמע ווי זעה איך דאס אין פסוק, תרומות און מעשרות, די אייבערשטער שטעלט אפ דעם רעגן, כאילו ווי זעה איך דאס דא אין פסוק? און אויף דעם זאגט די גמרא, תנא דבי רבי ישמעאל האבן געלערנט אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, בשביל דברים שציוויתי אתכם בימות החמה, די פסוק זאגט אונז, וועגן זאכן וואס איך האב ענק געהייסן וואס ענק דארפן טון בימות החמה, דאס איז דאך נארמאל די צייט וואס מען גייט געבן תרומות און מעשרות, ולא עשיתם דו האסט עס נישט געטון, זאלסטו וויסן יגזלו מכם מים השלג וועגן דעם וועט אוועקגענומען ווערן פון ענק די מים השלג, ווען איז דאס בימות הגשמים? איז פאר דעם טייטשט אויס דעם פסוק, לאמיר צוגיין צום פסוק, ער זאגט אזוי. ציה גם חום. דאס הייסט דער אייבערשטער ציה איז פון לשון ציווי איך האב באפוילן, גם חום, א זאך וואס מען דארף אויכעט מאכן אין די זומער, דאס הייסט תרומות ומעשרות וואס מען דארף בעצם מאכן א גאנץ יאר, לקט שכחה פאה איז ממש נאר אין די זומער, דעמאלס שניידט מען דאך, תרומות ומעשר איז גם חום אויך אין די זומער, אבער וויבאלד ענק האבן דאס נישט געטון, איז יגזלו מים השלג, דורך דעם וועט ווערן גע'גנב'עט די מים השלג, דאס הייסט ס'וועט נישט אראפקומען קיין רעגן. ברענגט די גמרא א דריטע מימרא, אמר רבי שמעון בן פזי זאגט רבי שמעון בן פזי, אין הגשמים נעצרין אלא בשביל מספרי לשון הרע, די רעגן ווערט נאר אפגעשטעלט פאר מענטשן וואס רעדן לשון הרע, שנאמר וויבאלד אין פסוק שטייט, רוח צפון תחולל גשם, ופנים נזעמים לשון סתר. טייטשט דעם פסוק אזוי, רוח צפון תחולל גשם, די רוח צפון שטעלט אפ דעם רעגן, ופנים נזעמים, דער אייבערשטער ווייזט מיט א בייזן פנים, אנדערע זאגן ס'גייט אויף כלל ישראל, כלל ישראל קוקט אן, קוק מ'האט שוין געמיינט ס'קומט א רעגן, אבער ניין ס'קומט א רוח צפונית וואס בלאזט אוועק די וואלקנעס, ס'איז נישט דא קיין רעגן יעצט, און דאס איז אלעס פארוואס? לשון סתר, וויבאלד מ'האט גערעדט באהאלטענע שפראך, באהאלטענע לשונות, דאס הייסט מ'רעדט ביהיינד יענעמ'ס back, נארמאל לשון הרע רעדט מען דאך נישט פאר יענעם, נאר יענער הערט נישט, יענער ווייסט נישט, רעדט מען. און וויבאלד ס'איז לשון סתר, וויבאלד מ'האט גערעדט לשון הרע, פאר דעם איז רוח צפון תחולל גשם. די פערדע מימרא. אמר רב סלא אמר רב המנונא, אין הגשמים נעצרין אלא בשביל עזי פנים, דער רעגן ווערט אפגעשטעלט וועגן מענטשן וואס זענען עזי פנים, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, וימנעו רביבים, אז מ'האט צוריקגעהאלטן די רביבים זינט די showers, ומלקוש לא היה און קיין רעגן נישט געווען, ומצח אשה זונה היה לך, טייטשט ער וויבאלד דו האסט געהאט אזא פנים פון א אשה זונה ומאנת הכלם, און די כאילו האסט זיך אפילו נישט געשעמט דערמיט. און פון דעם זאגט די פסוק זאלסטו וויסן איך האלט אפ דעם רעגן, ווייל דו מאכסט עבירות און שעמסט דיך דערמיט, דו פארשטייסט האסט געטון פאלש, נו, איז נאך א האלבע צרה, אבער דו ביסט אזוי ווי אשה זונה, יא, איך האב געטון פאלש און איך פארש. עס שטערט מיך אפילו נישט, מאנת הכלם, שעמסט דיך אפילו נישט מיט דעם, פאר דעם זאלסטו וויסן ווי די אנהייב פסוק זאגט אונז אויף דעם, וימנעו רביבים ומלקוש לא היה. ואמר רב סלא אמר רב המנונא, כל אדם שיש לו עזות פנים, איז אז מען רעדט שוין פון עזות פנים גייט די גמרא אביסל אריין אין דעם, זאגט די גמרא אז יעדער מענטש וואס האט עזות פנים, סוף נכשל בעבירה, צום סוף וועט ער נכשל ווערן מיט די עבירה פון זנות, שנאמר, אזוי ווי שטייט אין פסוק, ומצח אשה זונה היה לך, ומאנת מהכלם. כאילו, אז מצח אשה זונה היה לך, פארוואס? ווייל מאנת מהכלם. ווייל דו האסט דיך, ווייל דו האסט דיך נישט געשעמט, כאילו האסט געהאט די עזות פנים. איז רב נחמן אמר רב נחמן זאגט, נישט אז דו גייסט עובר זיין אן עבירה, נאר בידוע שנכשל בעבירה. אז דו זעסט דער מענטש האט אזא סארט מידה, אזא עזות פנים, זאלסטו וויסן אה, ער האט שוין נכשל געווען אין אזא סארט עבירה. שנאמר וויבאלד די פסוק זאגט אונז, היה לך, כאילו לשון עבר דו האסט שוין געהאט. ולא נאמר יהיה לך, וויבאלד שטייט היה לך, אז דו זעסט אזא מענטש, זאלסטו וויסן בידוע אז ער האט שוין עובר געווען אויף אזא סארט עבירה. אמר רבה בר רב הונא, כל אדם שיש לו עזות פנים, א יעדער מענטש האט עזות פנים, מותר לקרותו רשע, מעג מען אים רופן רשע, קענסט נארמאל קען מען געבן מלקות פאר א מענטש וואס מען רופט אים, רופסט יענעם רשע, נאר אזא סארט מענטש וואס דו זעסט האט די מידה פון עזות פנים, מותר לקרותו רשע מעג מען אים רופן רשע, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, העז איש רשע בפניו, טייטשט דעם פסוק העז איש כאילו דער מענטש וואס האט אין זיך עזות מצ עזות, זאלסטו וויסן, רשע בפניו, קענסטו אים רופן רשע. רב נחמן בר יצחק אמר רב נחמן בר יצחק זאגט מותר לשונאו, דו מעגסט אים פיינט האבן. איי שטייט אין פסוק ואהבת לרעך כמוך, ניין, אזא מענטש מעג מען פיינט האבן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק ועוז פניו ישונה. איז פשוט פשט מיינט צו זאגן, דער בעל חכמה, א מענטש וואס לערנט אסאך חכמה, ער לערנט אסאך תורה, זיין פנים טוישט זיך, ווי מען זעט ביי משה רבינו, כקרן עור פניו, איז אויף דעם טייטשט אבער דעם פסוק זאלסטו וויסן, ועז פניו, כאילו דער מענטש איז עז פניו, ישנא קענסטו פיינט האבן אל תקרי ישונה, נישט אז ס'פארענדערט זיך די פנים, אלא ישנא דו קענסט אים פיינט האבן, פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן א מענטש וואס איז א עז פנים, מעג מען אים פיינט האבן. די גמרא גייט צוריק צום רעגן, און וואס וועלכע זאכן סטאפן דעם רעגן? איז אמר רב קטינא זאגט רב קטינא, אין הגשמים נעצרין אלא בשביל ביטול תורה, רעגן ווערט אפגעשטעלט וועגן ביטול תורה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק בעצלתיים ימך המקרה, דורך זיין פוילקייט איז די דאך איינגעפאלן. דאס הייסט אמאל ס'הייבט זיך אן מיט א קליינע פראבלעם, און מ'לאזט עס, מ'איז פויל, און שפעטער פאלט איין די גאנצע זאך. אבער טייטשט אויס דעם פסוק בעצלתיים, מיינט צו זאגן אזוי בשביל עצלות שהיו בישראל שלא עסקו בתורה, פאר די פוילקייט וואס איז געווען אין כלל ישראל, זיי האבן נישט עוסק געווען אין תורה, נעשה שונאו של הקדוש ברוך הוא מך, כביכול דער אייבערשטער ווערט ארעם, דאס הייסט נישט בכח זיי צו העלפן זיי שיקן דעם רעגן. ואין מך אלא עני, שנאמר ומך הוא מערכך, ואין מקרה אלא הקדוש ברוך הוא, און דאס באציט זיך אויפן אייבערשטן, שנאמר מקרה במים עליותיו, ווען דער אייבערשטער זיין שטאק לייגט ער פול מיט וואסער, דאס הייסט זעה איך אז דער אייבערשטער זאגט כאילו, דורך ענקער פוילקייט האב איך נישט דעם כח ענק צו ברענגען רעגן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, בשביל ביטול תורה, פאר דעם ווערט אפגעשטעלט דעם רעגן. רב יוסף אמר מהכא, רב יוסף זאגט א צווייטן מקור ווי ווייסט פאר ביטול תורה, ועתה לא ראו אור בהיר הוא בשחקים ורוח עברה ותתרם, טייטשט ער דעם פסוק אזוי, ואין אור אלא תורה, דאס הייסט ועתה לא ראו אור, ענק האבן נישט געזען אור, וואס מיינט אור? ענק האבן נישט געזען די תורה, ואין אור אלא תורה שנאמר כי נר מצוה ותורה אור, בהיר הוא בשחקים, patches, אזעלכע בלאטשעס וואס מען זעהט אויפן הימלען, תנא דבי רבי ישמעאל, אפילו בשעה שהרקיע נעשה בהורין בהורין, אפילו אין די צייטן וואס מען זעהט די הימל, אה, שוין דא אביסל וואלקענעס, אה, ס'איז דא א chance זאל קומען רעגענען, להורות טל ומטר אפשר וועט יא קומען רעגן, זאלסטו וויסן זאגט די פסוק ווייטער, רוח עברה ותתרם, קומט א ווינט און ער בלאזט זיי אוועק, און קיין רעגן וועט אזוי אויכעט נישט זיין. זעה איך ווייטער ווי די פסוק זאגט אונז, ועתה לא ראו אור, דורך דעם וואס דו האסט נישט געזען דעם אור, דאס הייסט נישט געזען דעם תורה, איז אפילו בהיר הוא בשחקים, אפילו עס איז שוין דא patches אין די הימל, מיינט אה, אפשר דאך וועט קומען א רעגן, ורוח עברה ותתרם, קומט א ווינט און ער בלאזט זיי אוועק. די זעקסטע מקור, אמר רבי אמי זאגט רבי אמי, אין הגשמים נעצרין אלא בעוון גזל, אויף דורך דעם וואס מען גנב'עט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, על כרפיים כסה אור, פשוט פשט מיינט צו זאגן, מיט וואלקענעס בין איך מכסה דעם רעגן, זאגט ער אזוי, בעוון כרפיים כסה אור, וואס מיינט דאס, ואין כרפיים אלא חמס, כרפיים מיינט גנב'ענען, שנאמר, ומן החמס אשר בכפים, פון די רויב וואס האבן זיי געהאט אין זייערע הענט, ואין אור אלא מטר, און אור מיינט מיינט רעגן, שנאמר, יפיץ ענן אורו. וואס דער אייבערשטער פארשפרייט זיינע rain clouds, פאר דעם זאגט דער פסוק זאלסטו וויסן, על כרפיים, דורך דעם וואס מען גנב'עט, כסה אור, האט דער אייבערשטער אוועקגענומען מכסה געווען דאס אור, ס'הייסט האט ער מכסה געווען דעם רעגן, פאר דעם זאלסטו וויסן וועגן גניבות קומט נישט אראפ קיין רעגן. פרעגט די גמרא מאי תקנתא וואס איז די עצה? זאגט די גמרא ירבה בתפילה, זאל ער מרבה זיין מיט תפילה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויצו עליה במפגיע דאס איז די המשך פונעם פסוק דארטן, ויצו עליה במפגיע, ואין פגיעה אלא תפילה, לשון פון מפגיע, פגיעה איז לשון פון תפילה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק די אייבערשטער האט געזאגט צו ירמיה, ואתה אל תתפלל בעד העם הזה, דו גיי נישט בעטן פאר די מענטשן פאר די אנשי יהודה דארטן, ואל תפגע בי, כאילו בעט מיך נישט אן, כאילו קום מיך נישט איבערבעטן, הייסט זעה איך דאס א לשון פון תפילה, וויבאלד די פסוק ענדיגט זיך דארטן מיטן ווערטער פונעם תפילה, ויצו עליה במפגיע, זעה איך אז נאכדעם דו האסט שוין צוריקגעגעבן דיין עבירה, דיין דיין גע'גנב'עטע זאכן, יעצט זאלסטו גיין דאווענען, און אויף דעם וועסטו קענען גיין ראטעווען דעם מצב. ואמר רב אמי זאגט רב אמי, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, אם כהה הברזל, אויב ס'איז שוואך געווארן די מעטאל, ויהי לו פנים קלקל, האט עס נישט געפאלישט, זאגט ער אזוי, אם ראית רקיע שכהה כברזל, אויב דו זעסט די הימל וואס איז אזוי שוואך ווי ברזל מלהוריד טל ומטר, ס'הייסט ס'איז בלענד, אז ס'קען נישט אראפברענגען קיין טל ומטר, זאלסטו וויסן דאס קומט בשביל מעשה הדור שהם מקולקלים, וואס וועגן די מעשה ווי די דור פירט זיך אויף וואס זיי טויגן נישט, שנאמר ויהי לו פנים קלקל. איז מאי תקנתן, וואס איז זייער תקנה וואס קען מען דא טון, זאגט די גמרא יתגברו ברחמים, זאל מען גיין דאווענען און בעטן, שנאמר וחיילים יגבר ויתרון הכשיר חכמה. זאגט ער זאלסטו וויסן וחיילים יגבר ס'הייסט נעמט צאם א army זאלן זיי זיך שטארקן, וואס הייסט מ'נעמט צאם א army? מ'קומט דא איינבעטן ביים באשעפער. אבער די פסוק ענדיגט זיך ויתרון הכשיר חכמה, נאך בעסער איז די חכמה, דאס מיינט צו זאגן כל שכן אם הוכשרו מעשיהם מעיקרא, אז וואלטן זיך אויפגעפירט ריכטיג מעיקרא וואלט מען בכלל נישט געדארפט צוקומען צו דעם, אבער יעצט וואס מ'דארף יא צוקומען צו דעם, די איינציגסטע וועג צו פאררעכטן דער פראבלעם איז דורך תפילה, דורך דעם וואס מ'דאווענט, וועט דער אייבערשטער שיקן די ישועה פאר כלל ישראל.